Happy 3 months, baby. Hello, good morning. Good morning, good morning. 3 months lang ang baby na yun. Cheese. Good morning. Good morning, morning. Good morning. Oh, 3 months na siya. Hi. Opo, ay, ganyan. Ay, ang galing mo. Opo, usap tayo, usap. Usap po tayo. Usap. Ha? Usap tayo, mami. Opo. Ay, ay, galing ah. Strong na yung baby na. Dreaman na yung baby na. Opo, good morning. Opo. Ano? Bilog-bilog ang baby na yan. Bilog-bilog. Ano? Bilog ang baby ko niyan. Bilog ang baby. Ay, sige. Ano, galing na. Good morning, good morning. Ay!